mayam punamukpu Panthou Liklam gi maikaidagi nolokna khurumjari aikoina handak amuk nongna sanajariba Thamoi Pandabi ngasi amuk tabirasi mahaki anisuba tangkak ngasi ki tangkak asida kari oiriba haibado mayam punna amuk khangminarasi Romeo na Laisnada kauruba matamda Laisnana kanano mahaku masak khangbra haiduna Romeo da hanglakpado Romeo tasena ma ikaiki mahak wa amata ngangdana tumin adum nontharaga laiki Laisna su mayumda paraparap satkre mathangi numitta nene aduna mahana hotel phama matamda Romeo do yamna wakhan nungaitana lahlaga nene da tamme nene ngarang di nangchu hotel phamde Laisna do ngarang thingnai mangonda na kaurba matamda maadi khumbirakte yamna ikaidane ne mabu masa khangbra ka haduna hanglae magi matawdo wakhan yam nungaite yam ikaidane ne Romeo gi wahaya duda nene ado nokphet tawrae hey mi mamang duda nangna kawba duda man ikaidana tawboramgani kaisum khaluni se Diwali su kuidredana nakhoi ani soidana wari sana handuine ngai khone ado nangondai wam ta hangine Romeo na haire kai wano nene don haire nangbu yumda sum leibra thabak atopa chen chongdana te tawdra Romeo na hai tawine ne handaki social welfare gi thabak ama kokhibado parikha chu thakre akhoi pabong nasu paisa pi khibane oigadra oroidra di khangdeda nene duna hai kari gi oirodori bano Manipur dadi paisa bu pirabadi thabak soidabane nangdi narai ba yam pharabane yam nanganna thabak tobo phangdori bado nakhoi gu manupa macha sini matam chigi nupi macha singsina yamna pamnari base nisha chadaba ngausin nadaba nangdi adugi sumathakta thabak su tawrani nangi hayeng nupi oigadabado onthona marai ba phakreda khangdreda ekhoi gi cha nupi sina kadom na tholagadabano Romeo na khumlai nene gi cha nupi su nupa ka koibro magi su aphabu nupa khangnaramni da nene don haire kadai dagi aphabu nupa no da nakhoi na khara thira o Romeo na nokphet tawna khumlai hoi nene lairaga budi ekhoi gi imanaba ma isembirakeda nene dona hai he phagi tawbani ko nasan nupi na muktaradi wa thorani tu magi wari amta sanaba yadabani haidinga sida yobu yore asumna nene gi macha nupi dusu hotel du changlai Romeo makhoi ahum wari kaya sanare Romeo na hai nene hayengdi magi maramda pau khara khangbiramo kharangan hayeng ai lakke haramlaga Romeo mayum na satkre nene nasu hayengdi soidana pau lobi gi hairaga asum le hore Romeo satkraba matungda nene aduna mahaki macha nupida asumna hai yengu Laisna khoi gi di nupa aphaba kaya amani mangonda pami nuksi hairiba nangi di nupa aphaba matana nangonda pami nuksi hairakpra migi masaga nangadi othona khenakre nangdi lairik haire phajana su tamhaude nangi hujiki dada Romeo do thabak su tawdure hai Laisna ga makhoi ani khangnakhrani nuksinakhrani migi macha singse aidi onthona kalak chaida nene dugi macha nupi Romana mama da khara sarupna asumna haire as mama nangsima migi aphabad he kalak point tawe nangna tawri do hayeng soidan khangnarakpada nang bera kajani Laisna da pausu pidana karigano nangna dada Romeo da asum khairaga thamidubo nang yamna thuna pau pi gi harga piyo nangi thabak se yawba talle
matungdadi pau karimta hairakkono aingonda. Romagi mamana amu hairake. Hey, aina tawribase tawdaba yadabagi tawribane. Yengo hayeng laisna khoina nupa afaba khangnarba matungda makhoigi mama khoi makhoidi mukkadoribane chawthokadoribane. Aikhoigi icha nupidi nupa afaba khangnai haiduna nangidi kadai mamangda nupa ama khangnarame guli charami hai nisha charami hai phayana tawre nangbu nupa afabu khangnabra haiba. Romana mama da haire as yare be ima tokla siba migi afaba hek kalak point tawi. Mama na hai hey mase kalak taba yada bai kalak ini. Yengo makhoi na hayeng nupa afaba kaya am khangna kharba matungda makhoi di nungaiba punsi amadna hingadori base nangsu hujik nupa afaba thidaba yadabane. Dada Romeo do nanga khangnagadabane. Roman hai yaroi he adudi mi laisna nungsi laisna khangnajage haiduna ekhoidasu mateng kaya amsu pangliba. Mamana na paupi dabi asum thambado hayeng choidana pharak tarakani haisini. Nangna haidrabasu hayeng de idi paupi khrani laisna da Dada Romeo na khanba makhaido pun haidokhini. Mamana haire ibe manangse onthona pangkhredako nupa afaba haibase pakhek laktabane. Nangi Dada Romeo na laisnagi maramda pau kaya ama piraksanu yade mamit yami hajilaga hekta loire. Nangna mase namdana phagadabane nangi oigadabane nang aina hairibasi iluko. Machanupi Romado mamana phana hairabasu mahak suya yajakhide. Mamana amukaso hairake hayengdagi laisnagi maramda nangi Dada Romeo na taba nungairoidaba pau kaya ama tamsingadabane mahaki wakal hongangadabane. Madi hujik thabaksu tawgadawre haibane. Magumba afaba nupa haibase pakhek laklaroidabane. Nang aina hairibase cheksinna chatlo ai hayengdagi lila tawrake yengo. Machanupi Roman hai tawrunu ima nangna phataba wakhan khalido karisum kanaroi hayeng tungkona phataba wakhan khanbase nakhoi aikhoida churungi haibani ko. Matau asumna mama machado marai kaya ama yetnare. Machanupi Romado mamana phana haibada yajadrabasu mamana namduna yahanbire. Mamana tauba thabak khudimak mamana haiba khudimak ma hojikti inba taki yaba taki. Mathangi numittagi Romeo lakko matamda Romagi mamana Romeo da taba nungairoidaba wari kaya ama tamsinbikhi. Romagi mamana Romeo da asumna hairake ibungo laisnase ekhoina khalluribasing asiga mana tawthorakpaga yamna chanadre. Mabudi ekhoina yamna phana khallubane. Mahakse nupa kaya amsu khangnaba male mamitsu yamna ngawba male. Nangna mangonda piyu haiduna pot kaya ama pikhibado mahakna amuk lauroi haiduna ichanupida punna pithorakle. Yengu nahan nongmasu nangna mangona kaubada mahana kanano haiduna hanglage haidra mase mong ama tawraba male. Romeo do yamna wakhan nungaitana nene kaino nene na haidubo mabu nene khoina nahanoi wadi saba matamdadi yakhi haibadaine. Nene aduna khumlai hoi yakhibane khangde hojikti nupa ahenba khangnarabra kaino. As magi maramda nangonda haidokpa nungaitaba pau kaya amadi leida ibungo. Mahakse masakak phajabagi wane maril tawba nupi haibado makhoi sini. Khangde mahangna handak tawribase tasengnamak nangi mangdasu aise othona ikairabane. Romeo do nene dona tanako pau kaya aduda wakhan yama nungaikide tumin non tharaga leikhi. Nene dona mahai se karimta khaluno ma kakta nupiro mangondagi henba nupi kokthong ama le mage mamangna khangnaraga lenaraga loire kaino.
Hera nupanabu kariga nungaitaba phawribano Romiona wakhan nungaita asumna hairake nene karigino mana aibu nungsi yai hairamlaga mangonda piba posing mana muk lauroi haiduna pirakliba nene khoina phajana khara yanaba mukta haibiyo nupi atopa koiba magi mamangda lenaba kaisum ai pamde mahakna yabiba mahakna nungsibiba maga aiga wari amukta sanahanbiyo nene khangde leisna se kari haigadamno ai asuki matik nungsini nene duna Romeo da hai hoi maga wari sanana budi ai kan honaraga yenge yadraga budi kari upai lay hera nupa tho oda matau asumna Romeo do penda baningam daba kaya ama nene da wakatlam laga mamitagi mapi taba makai ma kapchaki yumda chatlage haiduna wakhan nungaita Romeo do mayumda lae nene na budi phana basinbige wari sabige haiduna di Romeo bu themki mateng di khak pangki banatte khudimak nene aduna sanaki bililane matam sigi nupi sing asibu taseng namak asumna tawbra migi machana nupa phaba khangna khini haiduna makhoi gi mama sing ado kalakpa yengsinba nupi kaya amsu leibra ngasigi ani suba saruk asita biraga kari phawbi bage comment tawbiramo mayambo aroibada Panthou Liklamna amuk hanna khurumjari